Sombong nyang iduek bak ureuëng gasien leubeh brok. Nabi neupeugah lam saboh hadis. Neudeungoe beugöt. Peue treuk neukheun lé Nabi, "Arba'atun qabihah." Nyan kheun peureuté hukama-hukama, ahli-ahli hikmah nyang geunakal haba Nabi cit. "Arba'atun qabihah, lakin arba'atan minha aqbah." Na peuet boh peukara brok, teutapi peuet boh leubeh brok. Peuet boh peukara brok mak meutuwah. Neusimak lam ulée, peuet boh peukara brok. Peuet boh peukara teuk leubeh brok. Toh peuet boh peukara brok? Nyang peurtama, "Adz-dzambun minasy syabbi qabih, wa minasy syaikhi aqbah." Desya nyang jipeubuet lé aneuëk muda brok, teutapi desya nyang geupeubuet lé ureuëng tuha leubeh brok. Pakon meunan? Aneuëk muda jipeubuet desya bak adat ilée. Kon treb mantong maté ka? Treb mantong maté, itu meunan tobat. Teutapi na ureuëng tuha nyang ka umu gobnyan cukôp tuha, nyang ka toe ngon kubu, mantong maksiet, nyan ureuëng nyan leubeh brok geupeubuet desya keutimbang desya aneuëk muda. Nabi na neukheun lam hadis, "Man jawazal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrih, falyatajahhaz ilan nar." Ureuëng nyang umu gobnyan ka lewat 40, teutapi hana le göt, le brok lam keuhidupan gobnyan, maka siap-siap ureuëng nyan tamong neuraka. Droeneuh mak nyang umu ka 40, droeneuh abu nyang umu ka 40, le brok mantong ngon keubaikan, mantong le mukhalafah ngon syariat keutimbang nyang seusuai ngon syariat, nyoe siap-siap geutanyoe tamong neuraka. Desya nyang jipeubuet lé aneuëk muda brok, teutapi desya nyang geupeubuet lé ureuëng tuha leubeh brok. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, al-isytighal bid dunya minal jahil qabih wa minal alim aqbah. Ureuëng bangai lét donya brok, teutapi di saat ureuëng malém lét donya, nyoe leubeh brok. Nyoe lakée meu'ah, malam nyoe mandum keunong, lôn droe-droe keunong untuk peugah haba. Ureuëng bangai, hana iéleumé agama, geulét donya, brok. Teutapi na ureuëng malém, geulét donya, nyan leubeh brok. Moho. Sidroe teungku meuseue. Igobnyan geujadikan agama seubagai teumpat geumita péng. Meuseue, tapi inoe bak geutanyoe tan. Nyan soe brok gobnyan ngon ureuëng jahé nyang lét donya? Brok gobnyan. Pakon brok gobnyan? Igobnyan iéleumé ka na. Teutapi ngon iéleumé nyan han ék dibendung gobnyan bak keuburukan. Lé ureuëng jahé cit ka tan iéleumé sama seukali. Adak brok hana geuteupeue. Ureuëng malém brok ateueh dasar geuteupeue. Brok gobnyan leubeh brok keutimbang brok ureuëng jahé. Nyang keu lhée, wat takassul fi ta'at min jami'in nas qabih wa minal ulama wat talabah aqbah. Ureuëng beu-o geukeureujakan keubaikan. Ureuëng han geutem peubuet keubaikan, nyan brok, hana göt. Teutapi di saat na ureuëng malém nyang beu-o keureujakan keubaikan, nyan ureuëng nyan leubeh brok. Itanyoe na teungku eunteuk ayat-ayat sudok sabe, hana ayat rhon meusigoe. Teungku-teungku seukalian, neumeuseudeukah. Seudeukah nyan ubé raya pahala. Akan ditulak bala. Ikheun lé ureuëng teungku sigoe-goe meuseudeukah. Peue teuma geujaweueb, "Meunyoe lôn meuseudeukah, ka hana soe teurimong seudeukah lé." Teungku-teungku seukalian neupeubuet ibadat, droe geuh hana geuibadat. Teungku-teungku seukalian neuseumayang duha, droe geuh hana geuseumayang duha. Teungku-teungku neuseumayang tahajud, droe geuh meuinca tan geuseumayang. Brok gobnyan ngon brok manusia biasa leubeh brok gobnyan. Nyang keupeuet, neupeugah, Wat takabbur minal aghnia qabih, wa minal faqir aqbah. Sombong bak ureuëng kaya brok, hana göt sombong iduek. Teutapi sombong nyang iduek bak ureuëng gasien leubeh brok. Lheueh gasien sombong lom, mangko cukôp brok ureuëng. Lagée aneuëk dara, lheueh brok hi teuceuek lom. Ihi kan payah itabong péng ibloe linto, teuceuek lom, alah hai murwa hai ili. Kheun lom meunyoe dum-dum lom, dum-dum droe keuh agam, 10 boh ék kumita. Pat ék tamita. Teukabo nyang na bak ureuëng kaya hana göt, teutapi teukabo nyang na bak ureuëng gasien nyoe leubeh brok. Pakon? Lheueh gasien, lheueh hana meupeue sapeue, sombong lom. Nyan neuingat peuet boh.